Obrigada. Sua Exelénsia bele simu ami, ami husi Blue Ventures Conservation, ami-nia organisasi NGO internasionál, ne'ebé nia headquarter iha Inglaterra, iha UK, London. Ida-ne'e prezensa Exelénsia atu aprezenta ami-nia servisu, ami-nia servisu foka liu ba iha konservasaun, jestaun peskas, servisu ho komunidade, Ataúro, iha Hera, iha Manatuto, iha Costa Sul, ami servisu ho komunidade iha Betano, iha Ainaro i lakleur ami sei tama iha Suai Loro. Servisu ne'ebé mak ami halo durante tinan 10 nia laran, infelizmente tinan ida-ne'e ami selebra ami Timor-Leste, ne'e mak ami mai aprezenta ami-nia servisu iha Sua Exelénsia nian. Servisu ne'ebé mak ami halo foka liu oinsá suporta komunidade atu iha koñesimentu ba iha sira-nia rekursu tasi nian, liuliu iha ahu-ruin, dun tasi, ya, la'ós dun tasi, dun tasi, i ai-barapa, oinsá nia importánsia ba liuliu iha tasi laran nian. Na'in Prezidente simu ami ho di'ak, i foin hatene ami-nia servisu, i ami servisu la'ós ho komunidade, maibé ho governu, ami-nia parseiru di'ak nian mak Ministériu Agrikultura, Peskas i Floresta nian, ami servisu hamutuk ho ekonomia azúl nian, oinsá ami suporta sira, governu nian sira-nia estratéjia, mós sira-nia komitmentu hela iha governu iha kompromisu atu atinje ba iha global target nian, ke sira bolu dehan 30 by 30 nian, ne'e mak halo protesaun ba iha tasi, tasi laran nian hanesan kolega sira hatene karik, agora daudaun ita-nia governu nia planu boot ida mak oinsá halo Ataúro sai parke nasionál. Entaun, ami konservasaun ho área rekursu tasi nian, oinsá liuhusi komunidade, oinsá sira bele iha abilidade atu jere sira-nia rekursu tasi. Karik iha rekomendasaun ka mós Na'in Prezidente, nia rekomendasaun mak ami bele tenke servisu ne'e ho evidénsia, servisu tenke hetan benefísiu, komunidade hetan benefísiu, sande